Incwadi kaYoweli, isahluko sokuqala, iyafundeka. Ilizwi likaYehova elafika kuYoweli unyana kaPetuweli. Yivani oku nina madoda makhulu, nibeke indlebe, nonke bemi belizwe. Kwakha kwakho oku na ngemihla yenu nangemihla yooyihlo? Kuxeleni koonyana benu, oonyana benu bakuxele koonyana babo, oonyana babo bakuxele kwisizukulwana esiza emveni kwabo. Okushiywe ngumqikela kodliwa yinkumbi, okushiywe yinkumbi kodliwa ngumkhothululi, okushiywe ngumkhothululi kodliwa ngumnqunquthi. Vukani manxila nilile, bhombolozani nonke baseli bewayini, ngenxa yencindi yewayini, kuba inqunyulwe emlonyeni wenu. Kuba ezweni lakowethu kunyuke uhlanga olunamandla, olungenakubalwa, amazinyo alo ngamazinyo eengonyama, anemihlathi alo anjengawengonyamakazi. Luwubhuqile umdiliya wam, luwuvikiva umkhiwane wam, luwuchube kwathi tu, lawulahla amasebe awo asuka aba mhlophe. Bhomboloza njengentombi ebhinqe ezikrwecayo ngenxa yendoda yobutsha bayo. Inqamkile endlwini kaYehova umnikelo wokudla nothululwayo, benza isijwili ababingeleli, abalungiseleli bakaYehova. Ibhuqiwe amasimi, umhlaba wenza isijwili, kuba ibhuqiwe ingqolowa, itshile iwayini entsha, ioyile yomile. Danani balimi, bhombolozani basebenzi bewayini, ngenxa yengqolowa nangenxa yerhasi, kuba lutshabalele uvuno lwamasimi. Umdiliya utshile, umkhiwane untshwanyile, nomrharnethe, kwanamasundu nama-apile, yonke imithi yasendle yomile. Ewe, iphelile imihlali, imkile koonyana babantu. Bhinqani ezikrwecayo nimbambazele babingeleli, bhombolozani balungiseleli besibingelelo. Yizani, lalani ngezikrwecayo bonke ubusuku, balungiseleli boThixo wam, kuba indlu yoThixo wam ivinjwe umnikelo wokudla nothululwayo. Ngcwalisani uzilo, memani ingqungquthela, hlanganisani amadoda amakhulu, bonke abemi belizwe beze endlwini kaYehova uThixo wenu, nikhale kuYehova. Hayi ke le mini, kuba isondele imini kaYehova, ivela njengombhuqo kuSomandla. Akunqumke phambi kwamehlo ethu na ukudla, imivuyo nemigcobo endlwini yoThixo wethu? Zibolile iinkozo phantsi kwamagada azo, bachithakele oovimba, athi bhuma amaqonga. Kuba itshile ingqolowa, hayi ukucinywa kwempahla enkulu. Ikhohliwe imihlambi yeenkomo kuba ingenatyani, nemihlambi yempahla emfutshane ibandezelekile. Ndikhala kuwe, Yehova, kuba umlilo uwutshisile amarhiwa asentlango, nelangatye liyirhawule yonke imithi yasendle, kwanempahla enkulu yasendle itsalela kuwe, kuba itshile imijelo yamanzi, umlilo wawatshisa amarhiwa asentlango.